Uansukno je chwng jotono sai mano, Tiprasa, Tiprasa wngwi chwng thangwi tongmani, chini survival, chini survival ni bagwi chwng tabuk choba khaima tongo. Chini 184 jonani thwi chini Maharaj Pradyot Kishore Manikya bo. Bo haino nogo achugwi tongliya. Bo tini kosto kosto hinjagwi bini sakni kolom twi khiklaiwi nwng bai baksa ang bai baksa no bo tini Delhi o achugwi tongo. Chwng bo omo hai kheno chwng Delhi thangmaya phano chwng bo tini chini Tripura ni, chini Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao chwng tini omo hai sitting demonstration khlaiwi tongo. Ekalo chwng jotono sai mano Tiprasa. Chwng Tiprasa hwnwi tini chini o ha sakao chwng kuno chini jatni mung kwrwk kwrwk komorwi tongkha. Aboni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang sana muchungo tini chwng oro tini thansa khe tubunai, chwngno tini oro thansa khe achuk rwnai. Abo jotono chini Bubagrani phan, Bubagrani maya bai chwng tini oro achugwi tongo. Hai phano chini o thansa bai chini tini oro sitting demonstration khaima bai chini choba paiya kho. Chini choba o chwng teibo phan kwrak khai sara tini oro gana gini dokan tara khnai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk song. Chini oro jora rimiya chwng bai miliya tongnai rokno bo ang koina muchungo phadi. O jora kaham o chini Bubagrano, chini Bubagra suro bukhuk bai saya, suro bwkha bai, bwkha bai ya, bono no lama phunugwi tongo. Tini oro chini lama kaham no chwng tini oro sini maya rok maya rokno ang koina muchungo phadi. Chini o last moment no chwng Bubagrano logi rwui chini bini je choba chwngno je lama phunuk tongmano chwng sak sak. Chwng omono chwng kiru. Chwng bura bui hai assimilation wngwi thangno, chwng chini borok buini dopha bai chwng tini kobjak thangno. Chwng omoni bagwino tang sing chwng bera khawinai chini Greater Tipraland chwng khaidi hwnwi chwng Bharatni ha kotor, Bharat ha kotorni Prime Minister, Home Minister chwng dak sanaio. Je o jaga o tabuk chwng chini ratio tini 2021. Chini chwng omo thik ya thik ya chwng saimaliya je 31% hinwi je salaimani. Chwng twrwk twrwk tei 50 years ni pore chini 31% tong tongya. Chwng tamo saiman. Delimitation wngnai. Aphuru chini borokni chini je seat tongmani tamo nangya. Omo tini chwng dak Bharat ha kotorno chwng dak demand khainai, sannai, tangwi chwng mai mai tongnai, ma se mannai. Karon borok thansa hwnkhe jotono sombab wngo. Kubuni party rokni phasingo nini kok kwcharmung tamo tongnai? Chwng tini omono kobogo chini Bubagra rok saka, chwng thung borokno, chini dophani borokno chwng thansa mang sinai. Thansa wngya hwnkhe chini dophano thinango, tini nwng basinai. Khe thinango chini dophani chini je ha, chini manthai chwng tei sani manglakha. Chwng tabuk joto nini party ni borok jephano wngthung, neither bo Jonojati BJP khaithung, Ganamukti Parishad khaithung, IPFT phano jephano wngthung, ekta ongso phano wngthung, chwng o jorao chwng thansa khai chwng andolon khai maya hwnkhe thinango chini borokni kothin wngnai o chini hao se bai thangani. Ni mung khe? Ang Tipra Motha Central Committee ni adong. Mung rok? Mung Jomo Debbarma. Tini to chwng nukha oro salnwini bagwi wngmani bisingo tini salnwi o kalai phaikha. Achukmani naharmung tamo wngnai? Chini Tipra Motha bai kobokjak, chini kaitham demand twi Delhi o thanglaijak, 27 tarikh o Delhi thanglaijak. Miya bahaino Jantar Mantar o 12:30 ni simi achuklaijak. Chini kaitham je bokhri je demand, prothom tongo chini dophano o hani bwsarokno Greater Tipraland kiba statehood manai hinwi chini prothom chini ek number dabi. Second chini dabi je Lok Sabha, Rajya Sabha o January mas o 2019 o je kok tisamani, khoroksa sangsad Rajya Sabha o je ADC no more power manai omo 244(1), 275(2) o jaga o je ADC o, ADC ni je phan, water manai hinwi je kok tisamani chwng omono amendment khaidi, omono act khaidi hinwi chini dabi. Tin number dabi tongo chini, tabuk bo haino norok saimano, chini je village committee tabuk khaijakya kho. Ni Nagar Panchayat khaikha, municipality council khaikha, kena chini ADC, je ADC under o je chini village committee, tabuk bo haino Rajya Sarkar rok kuno omono twi chinta khaiya kho. Chwng naio je immediately jodi phan phan no chini village committee full fledged khai election khaina wngthung hwnwi chini kaitham demand twi chwng tini oro achuklaio, miyan simi. Greater Tipraland wngya khe ba Tipraland mannani norok bwswk jora tei asabadi? Naidi sara Bharat borsoni je bongni je kathamo, je constitution, daksa monto chwng naiya khe nugo 120 bar amendment khaijak Constitution of India. Amendment khainai nwng Bharatni, chwng Bharatni borok wngwi nai, chini je legitimate, chini masa manthai, amo chwng kunu, amo chwng phatarni demand ya, amo chini legitimate, chini manthai. O manthaino tabuk chwng chini Tripura hani chini laibumano chwng tei saliya. Keno oro chini right to self existence. O hao chwng basi tongmani bagwi tabuk chwng kwbangma rajyo no chwng nukhai tabuk chwng saimano. Jemon ei Bharat ha kotorni bisingo Cooch Behar. Cooch Behar agi bongni kaisa chini Tripura hani bongni ha tongmani. Jokhon te Bharat sadin wngmani pore, Cooch Behar ni rajano swngma pore, borok West Bengal borok merge wng thangma pore, tini Cooch Behar rok, Kanchanpuri rok bo tini bongni tini sinimung pai thangkha.